Dia di preparashon pa nos por kana drenta den Sabat tambe. Ok, awe nochi nos tema of nos parti ku nos ta bai analisá awe ta netamente en kuanto di Sabat. Anto mi ke pa nos kada unu laga nos bisa promé promé ku mi bai hasi orashon of segun ku mi ta hasiendo orashon nos kada unu por pidi Dios pa Dios por yuda nos pa nos por yega na berdaderamente risibí e Sabat di dje. Anto pa nos no ta djis laga nos bisa, mi ta usa e palabra ato, kumplidónan di Sabat òf papiadónan di Sabat òf hendenan ku ta djis selebrando Sabat, pero ku Sabat por bira nos realidat. Anto ku tur e bendishon ku tin den Sabat por bira nos bendishon. Pasobra Beibel ta bisa bo ku Dios a bendishoná e Sabat, ku ta nifiká den dje tin kos ku nos kada un si nos risibí ki nos ta bai risibí bendishon tras di bendishon. Oke, dus pa nos kada unu kòrda pidi Dios laga nos mentenan ta abrí pa asina nos por nos por permití Dios por guia nos pa nos por kana yega na e bèrdatnan di dje. Ok? Mi ta bai den un palabra di orashon pa nos por ranka sali mesora. Bon, laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, nos bon Dios, nos ta gradisí bo, Señor, inmensamente pa e oportunidat ku awe, Señor, konhunto ku nos rumannan di Hulanda, tambe algun di Kòrsou, nos por yega, Señor, na por analisá di bo Palabra, nos por yega na risibí e kuminda, e mana di shelu ku abo tin pa nos. Pasobra bo a bisa nos ku si nos risibí e kuminda di abo, si nos risibí e pan di abo, e kurpa di abo, ta netamente loke ta duna nos bida i bida na abundansia. I awe, Señor, nos kada unu, nos deseo ta pa nos por alkansá esaki, pa nos no ta djis tendedó di e palabra, pero pa e palabra por yega na nos mente i kurason i transformá nos forma di pensa i hasi, i ku ta duna nos evidensia di kiko berdaderamente Sabat mester ta pa nos kada unu. Yuda nos, Señor, di un forma special impartí di bo sabiduria riba kaña nos bidanan i ku bo Spiritu Santu por ta konvensiendo nos kada unu na un forma special ta loke nos ta pidi i roga den nòmber di Cristo Jesus. Amen. Bueno, segun ku mi ta bai ta pasando, natural, mi ta mira ku mi no tin hopi minüt, pero mi ta bai purba hasiele mas kòrtiku posibel, pero atrobe e meta pa nos kada unu por komprondé i mira nos mes di esaki. Enton natural si tin pregunta, si tin remarka, si tin opservashon, naturalmente por hasi esaki libramente. Oke? Pa nos por ranka sali mesora mi tin un versíkulo ku mi ta kere ku ta bai pone basis pa nos, anto nan bisa no solamente Pa ku e parti aki di Sabat, pero nos por aplik'é den tur área ku nos ta analisando òf studiando di Palabra di Dios. Oke, enton lokual ku nos ta bai ta lesando, nos ta bai lesa Mateo sinku, Mateo sinku, versíkulo 21 i 22. Mateo sinku, versíkulo 21 i 22. Tin un hende ku tin un boluntario ku lo ke les'el pa nos, Mateo sinku, versíkulo 21 i 22. Mateo sinku, versíkulo 21 i 22. Tin hende por les'é pa nos? E ta bisa, Boso a tende ku a wòrdu bisá na hende di promé aya, No mata. Esun ku mata lo ta kulpabel dilanti korte. Ma ami ta bisa boso ku ken ku rabia ku su ruman lo ta kulpabel dilanti di korte, i ken ku bisa su ruman kens lo ta kulpabel pa bai dilanti di konsilio, i ken ku bisa bobo lo ta kulpabel pa bai den e kandela di fièrnu. Amèn. Amen. Danki mi ruman. Dus básicamente pa nos por haciele, pa nos por cana drenta mas lia den e e parti cu nos tin cu cue awe, si nos wak e ta mustra nos cu hopi bia nos ta como ser humano nos ta wak. Ora e palabra ta bisa no mata òf ora bo tende no mata, ku ora mata no ta bon, un di e mandamentunan den den Beibel òf mandamentu di Dios ta bisa no mata, generalmente nos tabata enfoká òf humanamente nos ta enfoká ora esun kita un hende su bida, ora esun ku hinka un hende mata, esun ku mata un hende, etsetera. Pero ki Hesus ta mustra? Hesus ta mustra ku ora bo bai analisá Tin un mentalidat tras di e mandamentu aki. Anto ke ta bisa bo? E ta bisa bo ku den sierto sentido ku for di ora bo yama bo ruman kens, bo yama bo ruman bobo, den sierto sentido bo ta matando e ruman. Dikon? Bo ta mustrando e ruman abo no ta nada, bo no ta bal nada. Kòrda bon, un kos ku no ta bal Un kos ku no ta nada. Kiko nos komo ser humano generalmente, so tin hende ta warda tur kos, tin hende ku no ta tira nada afó, pero si nos wak, tin un mic abrí, kiko nos komo ser humano generalmente ta hasi ku algu ku no ta, no tin nifikashon, algu ku no ta bal, ki nos ta hasi kuné? Bo tin algu e no ta sirbi, ki bo ta hasi kuné? Bo ta ward'é, kuida p'e, òf ki bo ta hasi kuné? Tir'é afó. Bo ta tir'é afó. Ke men tira afó ta ekivalente ora bo bai wak ku bo a mata. Bo no ta hasi uso, e kos no tin uso p'e. Ke men un hende ku bo yama bobo, kens, eigentlik ta bisando bo no tin uso p'e hende, ki hende ki no ta sirbi. Algu ku no ta sirbi, ki bo ta hasi? Tir'é afó, bo ta deshasí di dje. Ken ki Hesus kere mustra atrobe? Hopi bia nos mente no ta bai sigui analisá informashon. Kiko bo ta miri nan? Ku den sierto sentido sin ku nos a para ketu, nos tabata matando sam sam òf ekivalente na e hende ku literalmente a kue un arma i mata òf tira un hende mata kuné. Anto ki Hesus kier a mustra nos? El a e kier a mustra e ora ei ku tras di kada un mandamentu, kasi tra kas di kada palabra di Dios tin un mentalidat, tin un konsepto su tras, tin un realidat su tras. Anto si nos no komprondé e mentalidat tras di dje, sin ku nos sa, nos ta perdiendo e bendishon. Anto nan bisa e mesun kos aki nos tin bai aplik'é pa Sabat. Ke men kiko nos konosé? Nos wak Éksodo 20, versíkulo 7 te ku 10, ke ta bisa bo, Kòrda dia di Sabat pa sanktifik'é. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Ma e di shete dia ta Sabat di Señor bo Dios. Riba e dia ei bo no mag hasi ningun trabou, ni abo, ni bo yu hòmber, ni bo yu muhé, ni bo sirbidó hòmber, ni bo sirbidó muhé, ni bo bakanan, ni esun ku ta keda biba pa un tempu serka bo. Ke men, básikamente ora nos wak E mandamentu aki, si nos apliká Mateo 5, 21 i 22, ki bo ta mira si Hesus tabata t'ei awe? Laga nos bisa, nos a, nos a habri Sabat, nos a bin sinta serka e maestro, pa e papia na nos. Si Hesus lo a papia, lo el a bisa mesun kos awor aki. E ta bisa nos, Boso a tende ku a wòrdu bisá, Kòrda dia di Sabat pa sanktifik'é. Seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Anto ta sigui bisa e resto. Anto ke ta mustra bo? E ta bisa bo e mesun kos lo bisa, pero ke ta bisa bo, Ma ami ta bisa boso, anto nan ta bai yena pa nos kiko t'e mentalidat tras di e Sabat. Kiko ta e informashon? Pasobra hopi bia nan a bisa nos ta hasi hopi kos awe sin sa e dikon. Dikon Dios a bis'é? Dikon Dios a instruí asina? Anto si bo no sa e dikon, bo ta bai ta hasiendo algu djis pa hasi. Anto mesun kos ku Sabat, sin ku nos para ketu, mi no ta spera ku Nan a bisa ku ku nos ta hasiendo esei mesun kos, hopi bia sin ku nos para ketu, nos ta djis kumpliendo ku un tradishon. An Sabat ta bai drenta tal ora pa tal ora, mi tin ku wak pa mi pa mi pa mi ta bañá òf pa mi ta hasi tal, pa mi pone tal pasobra ta Sabat. Anto hende tin e konsepto, anto ke ta hasi? Siman aden, siman afó, siman aden, siman afó, aña aden, aña afó, e ta hasiendo e mesun kos, sin ku el a risibí òf na promé lugá, sin ku el a komprondé e mentalidat tras di Sabat, te p'e por haña e bendishon for di Sabat. Anto, netamente ora bo wak, Dios ke duna nos kada unu e bendishon aki. Dios ke pa nos por yega na ta risibiendo e mentalidat tras di esaki, pa asina nos kada un por toka parti na e bendishon. Ok, tin pregunta te ku akinan? Pa mi por sigui rapidamente. Tin pregunta, remarke, pa nos sigui rapidamente? Si no tin, ok, mi ta sigui. Spera ke ta duidelijk pa tur hende, ok? Ora si tin hende tin soño, bo kuminsá kabishá, kòrda hasi orashon, pidi Dios, yuda mi ku e soño. Kòrda bon, Beibel ta bisa den tur kos nos tin mester di dje. Anto tur kos ta nifiká tur. Anto Dios ke yuda nos den e kos di mas chikitu tambe. Ok, si nos sigui wak un ratu, ora nos kue un ratu e e palabra, anto prome ku nos ben ban analisa algun di e perspektivanan di Sabat. Si nos wak e palabra Sabat, ok, na hebreo Shabat, ok, nos no ta papia di hebreo, pero laga nos bisa ta konosí ku e palabra Shabat, kual ta nifiká deskanso, e ta nifiká sosiegu, òf na hulandes rest. Ok? Ke men hulandes rest na mi no rust ta hulandes ingles ta rest sorry ma brua ke men nos ta mira atrobe den e palabra aki e palabra ta bisa algu di e kos ken a ta bisa bo ku sabat en realidat ta ta den un estado di deskanso Anto ora bo hasi bo mes e pregunta, bo tin ku hasi bo mes ku bon, bo tin ku puntra. E disipelnan su problema tabata nan no a hasi pregunta, kual ta nifiká nan no tabata analisá. Anto ora bo wak Lukas, mi ta Lukas 24 versíkulo 25, e ta bisa bo ku nan tabata floho den mente. Ke men, nan no tabata ta ehersé e proseso mental pa por pensa. Nan tabata tuma e kos djis pa, ah, ok, nan ta bisa, ah, ki nan a bisa di sabat? Ah, nan a bisa sabat nos tin ku ta ora sol lo ba, nos tin ku hasi tal, ah, tal, ok, nos ta hasié. Esei nan tabata hasi. Anto, hopi bia si nos para ketu, nos ta ripitiendo e mesun kos aki. Anto, kiko Dios ke? Dios ke pa nos yega na vense flohera. E flohera spiritual ei ku ta nifiká bo no ke pensa, bo no ke analisá, bo no ke kompará. Dios ke yuda nos pa nos por yega na vense esaki i bira hendenan analítiko, hendenan ku ta kompará, hendenan ku ta wak aki, wak ayá, pa asina nan por yega na risibí e loke Dios tin pa nan. Anto ora bo hasi e pregunta, Ki ora algu ta den deskanso? Ki ora algu ta den sosiegu? Ora bo djis, kòrda bon, ta un pregunta. Ante e pregunta ei, bo tin ku bai buska e kontesta. Anto ora bo djis wak, pa mi por ta den deskanso ta nifiká tur kos mester ta den balansa, tur kos mester ta den kòntròl, tur kos mester ta dominá. Paso, laga nos laga nos ku un ehèmpel simpel. Ku ehèmpel, algun ehèmpel simpel. Si por ehèmpel, awor aki algun hende por ta ta sentá na nan kas trankil asina, ah, ta ta skucha, ta wak, ta lesa, analisá. Anto nan a bisa por ta na e momentunan aki bo ta trankil di bo bezig ta skuchando awor aki via di Zoom, ok? Pero maginá bo awor Rond di bo kas, na na Hulanda den kas of mi sa kon un di apartamentnan, un di buildingnan ei, rond di nan tin henter un grupo di hende ku ta purbando na drenta pa ataká kada un di e miembronan of kada un di e personanan ku ta bibando den e e kompleho di apartamento ei. Abo komo persona Lo bo ta den deskanso trankil asina ta enfoká riba e estudio ku nos ta bezig kuné? Si nos para ketu, por ta mayoria di nos lo no ta den un deskanso. Nos lo kai den un intrankilidat. Ki nos lo ta hasiendo? Wak abou, Kue telefòn, yama polis, hasi tal, buska wak si hendenan logra drenta, kon nos por skapa, kon nos por protehá e porta. Dus nos ta ketu bai bezig. pa por skapa nos mes. Awor, si bo para ketu, si nos tabata den deskanso ta nifiká ku apesar kon e bounan lo tabata ta, kon e nan tabata purbando na yega pa drenta, i si nos sa ku por ehèmpel nos tin e e e poder ku kualke hende ku bini ke no por drenta òf te ora te te na ora ke drenta e no por hasi nos nada, e hende ta bo ta dominá e hende kompletamente, Lo bo bai ta yamando polis? Lo bo bai ta intrankil? Lo bo ta bai ta ta buskando kon pa bo por protehá e kas, e bentananan? E kontesta natural ta no. Lo bo no bai hasi niun di eseinan. Ke men, kiko nos ta kuminsá mira? Pa bo ta den deskanso ta nifiká ku bo mester yega na ta den un des, òf den un deskanso no, den den yega na dominá, yega na tin e kos bou di kontròl. Ta for di deskanso ta nifiká ku bo no tin e kos den kontròl, e kos ta for di kontròl. Pero ora bo yega na tin e kos den kontròl, ora bo yega na dominá e kos, Ke ta iba bo sosegá tòg? Ta meskos ku hende ta drumi trankil. Ora hende tin yen preokupashon, e por drumi trankil? Mayoria di nos no. Ke mende, e preokupashon ta stroba bo di drumi. Bo ta bira intrankil, bo ta keda move aki, move ayá. Ta e mesun kos si por ehèmpel, bo sa ku nan a hòrta den kas di bo bisiña, anto nan ta hòrtá na diferente kaminda, bo no ta drumi trankil. Dikon? Pasobra bo no tin e kapasidat pa bo por yega na dominá e kos. Anto ki informashon aki nos tin ku kana e ora ei pa nos por bai ta analisando e mandamentu kual ta bisa nos rekordá e Sabat. Ku ta nifiká ku di un manera òf otro nos mentenan, pasobra ta usa e palabra rekordá. Anto rekordá ta meskos ku herhalen, ripití. Ke mi ta mustra bo, bo tin ku keda ripití algu pa bo ta den deskanso. Ripití e Sabat. Anto, ki bo tin ku bai ripití? Netamente lokual nos a kuminsá ta mira wori enkuanto di Sabat. Kual nos a mira kiko ta mustra nos? Ku ta ta den deskanso, ta tin tur kos bou di kontròl, yega na dominá, yega na tin tur kos den balansa. E kos no mag di ta for di balansa. Dus ora e kos ta den balansa, e kos ta den Sabat. Ora e kos ta dominá, e kos ta den Sabat. Ora tur kos ta bou di kontròl, e kos ta den Sabat. Ku ta nifiká e ora ei, ta dor ku bo por dominá tur kos, ta pone ku bo por sosegá òf ta trese resultado ku bo ta den un deskanso. Ok? Tin pregunta te ku akinan? Remarke, observashon, promé ku nos kontinuá? E ta duidelijk pa nos kada unu. Nos ta basta ketu. E ta duidelijk pa nos. Feliz Sabat! Feliz Sabat, mi brother. Mi keda punta algu. Mi sa ku mi a tende bon. Pa bisa e palabra rekordá, ami semper mi ta bisa o mi topa e palabra rekordá so bon ta ñe den Génesis to rekordá e Sabat. De otro nan pa ami ta nifiká ku e Sabat ta tei kaba. So tin hende ta bisa nan ta e Sabat pa hudiu, pero ta sirbi rekordá. Dus rekordá pa mi ta un kos ku ta tin kaba. Anto segun mi ta tende hermano ta splika, mi no komprende bon, hermano ta bisa ku ta un kos ku ta tin kaba. Duna mi splikashon bia mas. Ok, danki pa e pregunta. Manera brother ta bisa, nan bisa e loke brother a menshoná, nan bisa ta un di e e konseptonan natural ku nos ta komo iglesia, nos ta ora nos ta papia over di Sabat, nos ta menshoná e parti aki. Anto kual ora ei, foral ora bo a hende nan ta bisa bo ku nos Sabat ta pa hudiu òf Sabat no ta pa nos, anto eri ku nos ta purba ilustrá esaki pa mustra ku fo'i ora e ta bisa rekòrdá ta nifiká ku hende a tende esaki, e tabata sa di esaki, anto ku ta mustra eri ku no te ora ei e kos a bini, pero e kos a tei promé kaba. Entonces esei nos ta usa generalmente pa rekordá. Ok, pero lokual ku ami a purba ilustrá awor ei, lòs for di e parti ei ku bròder a menshoná, ta ku ora bo analisá palabra. Entonces hopi bia nos no ta analisá palabra. Anto bo tin ku kue palabra, ora bo analisá palabra bo tin ku hink'el bèk den e teksto pa bo por wak awor kiko e teksto ta bisa bo. Anto ta p'esei mi a menshoná ora bo wak e palabra rekòrdá e ta mustra bo ora bo ta rekòrdá algu ta papia di ripití. E ta mustra bo ku eigenlijk ta bisa bo no lubidá. Kòrda bon, Eigenlijk ora bo ta na mi bisa ora bo recorda algo bo ta tendien ten teniendo e cos presente den bo mente. Bo tin cu wak e bek, bo tin cu rebibe, bo tin cu herhale, bo tin cu ripitié. Ke men, cu otro palabra ta mustra bo e sabat los cu locual cu brother bisa cu ta ok, ke men di no tin problema cu esey, pero ami ta siguiendo wak den mas perspectiva. Ok, dus pa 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 mi no, dus esun locual cu brother bisa en berdad e ta ok, dus e ta corecto, pero ora bo sigui analisa un poco mas bo ta bay yega na mira cu e ta mustra nos cu bo tin cu corda algo, bo tin cu ripiti algo, bo tin cu wak bek na algo, bo tin cu ta rebibando algo. Anto ora bo sigui pensa bo ta bay wak e ora ey Ripitishon. Kòrda, no lubidá unda e proseso ta tuma lugá. Bo ta mira e ora ei ku e proseso pa mi por rekòrdá, pa mi no lubidá, pa mi por wak bèk, ta un proseso ku ta kuminsá den e mente. Ta den mi mente, of nan bisa den nos mente, nos ta bezig ta rekordá, nos ta bezig ta ripití. Den nos mente nos ta bezig ta bolbe kòrda, bolbe wak bèk. Anto bo ta mira e ora ei ku, sorry, un hende a bisa algu? No, si, no, mi ke, m'a komprendé, m'a komprendé, segun bo, segun ku bo ta splikando, ami nunka m'a pensa asina ei. Bo sa kon? Pasobra wak, Sí. outomatis bo ta kòrda. Djasaber ta sa djasaber. Dus ami no ta bai focus precies. Pa komo den men? Aut ap seka mi eigenlijk seka hopi hende ta outomatis ta bai djasaber bo ta sabat. Kla. Bo tin kende momente tur e kosnan ku bròder a konta. Pero nan nan ta bèrdat si. Esei mi ker añadi seka. Yes. Yes. Anto manera bròder bisa, E en berdad nos, mayoria di nos, como Adventistanan di shete dia of otronan cu ta warda dor di. Ok, si. Si, manera mi ta bisa, dus, mayoria bia nos tine, el a bira algo normal pa nos, bo no tin, e ta automatisch, bo no tin cu manera bay bisa, e, e, mi tin cu bay corda. Pero, e locual cu mi ke, mi ke purba yuda nos cuminsa mira, Manera mi a menshoná òf manera nos a lesa e Mateo sinku, 21, 22, nos tin ku kana yega n'e mentalidat tras di Sabat. Nos, ora nos papia di Sabat òf loke nos ta kòrda, nos ta kòrda e dia di awe ku ta e dia di shete dia. Esei ta lokual nos nos enfoke ta riba dje. Esei nos tin. Esei nos ta wak ku ora nos tin esei, nos ta kumpliendo ku esei ku nos ta wardando Sabat. Ok? Pero ora bo bai wak, nos e berdadero Sabat, nos ta perdiendo e berdadero Sabat, ku tin ku yiba nos pa nos ta den e Sabat ku nos ta di shete dia aki. Anto, dikon mi ta bisa asina? Paso, manera mi a kuminsá bisa awor ei, si nos wak e e rekordamentu, e wak bèk, e ripitimentu, ta un proseso ku ta tuma lugá den mente humano. Ok? Dus den bo mente bo ta hasi e proseso pa bo kòrda. Ta mesun kos un hende, si mi bisa un hende mi nòmber, mi nòmber ta un tiki difísil pa e hende por keda kòrd'é ke ta hasi, E ta keda bai ripitié den su mente, An, tal, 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 tal. I mas tantu e keda ripitié, mas tantu e keda ripitié, ke ta hasi? E ta bin bira parti di dje ku e ta bai ta kòrdando e. Awor, mesun kos awor, Beibel, ora nos bai wak e, ke ta bisa bo awor ku nos tin ku kòrda e Sabat. Nos tin ku keda ripití e Sabat. Ku ta nifiká, si nos ta kòrda wori, m'a kuele, jammer ku mi no por proyekt'é, por ta wori lo ta mas fásil ku nos por mir'é, ku bo wak e ora ei, lokual ku m'a referí awor, ku den sierto sentido ora bo kòrda bèk, ora bo ripití ta nifiká bo tin ku ta ripitiendo algu ku ta hiba bo pa bo ta den deskanso. Bo tin ku ta ripitiendo algu ku ta hiba bo na ta den dominio. Bo tin ku ta ripitiendo algu pa bo por tin pas. So mi no a menshoná esaki. Ora bo wak, e mesun palabra Shabbat ta ekivalente na ta den un estado di pas. Un hende ku ta na pas ta un hende ku ta den un deskanso, ta un hende ku ta den sosiegu. Anto, bo ta wak yori ku Dios ta bisa nos kiko? Rekordá. Ke men di, bo tin ku keda ripití e kos ei. Ke men, e ta mustra bo dia den dia afó, aña den aña afó, bo tin ku ta den un estado di ta den dominio. Bo tin ku ta den un estado pa bo ta den e, den e e ekilibrio, den e balansa. Anto esaki ta lokual ora bo bai, ora nos sigui, bo ta bai mira ku Dios ke hiba nos mente poko poko na ta komprondiendo i risibiendo e lokual ku Dios ta purba ilustrá nos. Oke, awor pa mi por suma wak mi minütnan a kana hopi, nan bisa, nan bisa tin sinku perspektiva òf invalshoek, mi no sa kon mi tin ku yam'é, enkuanto di Sabat. Oke, dus ora mi menshoná sinku invalshoek mi ta referí na ku e Sabat aki tin diferente nifikashon ku ta konta pa nos awe. Oke, mi ta duna, mi ta duna por ehèmpel dos pa nos, pa nos por komprondé. Por ehèmpel, Beibel ta bisa nos ku Sabat ta señal ku Dios ta esun ku ta sanktifiká nos. Ke men, den e Sabat bo ta haña un di e perspektivanan ku Dios ta nos sanktifikador. Oke? Pero mesun kos bo ta haña den Sabat tambe komo muestra di deskanso eterno. Ok, pero mi ta djis, mi a djis mencion'é, pero cada un di e invalshoeknan ei tin un análisis su tras. Ke men ora bo bai wak, por ehèmpel, nan bisa e último ku mi a menshoná, Sabat komo muestra di deskanso eterno, bo bai wak, Beibel ta mustra ku nos ta den kasi 6000 aña di e konflikto entre bon i malu. Anto bo ta mira e ora ei, den e di shete aña, òf mi a menshoná aña, Pero den di shete dia, pasobra Bijbel ta bisa pa Dios un dia ta meskos ku mil aña, anto den e konteksto ei mi a menshoná 6000 aña, anto ku ora bo bai wak di shete dia ta deskanso. Ke men di, bo wak den seis dia kiko tabata tin, òf kiko nos den e seis dianan, e 6000 añanan a eksperensiá? Nos ta eksperensiá gera, nos ta eksperensiá bringamentu, nos ta eksperensiá kudishi, nos ta eksperensiá den nos mente karga, preokupashon, e gera entre bon i malu ku ta tuma lugá rònt di nos plus den nos mente. Dus tur eseinan nos ta eksperensiá den e 6000 añanan. Cual ora mi bisa nos mi ke men henter humanidad, ok, pasobra nos ta algun aña nos ta riba caretera. Pero bo ta bo ta mira e ora ey cu den e ehempel aki bo ta mira cu ta bay tin un descanso. Caminda Bijbel ta bisa kico? Lo no tin morto mas. E ta bisa bo tur cos a pasa. Lo bay tin pas eterno. E ta mustra bo cu bo ta bay leon ta sinta banda banda di bo. Bo wak den Isaías 6:5. E ta bisa bo niun bestia lo no tin Bestia lo ta amigu di hende, nos no ta bai tin miedu di nan mas. Dikon? Pasobra mundu a drenta den un shabat. Pasobra awor ki bo ta mira kinan? Mundu ta for di un sabat, ku ta nifiká mundu ta for di balansa, mundu ta for di kòntròl, mundu ta for di dominio. Ke men, bo ta wak den e mesun sabat akí ku nos ta bin ta rekòrdá dia den dia afó, Hopi di nos no a a pèrdè e bista di kiko Sabat ta berdaderamente pa nos. Anto e parti ku nos ta bai, nan a bisa ku nos ta bai analisá den e par di minütnan ku a sobra, ta Sabat komo deskanso mental. Ok, entonces e sart e parti ku nos ta bai analisá. E otronan lamentablemente nos no por hasiel awe, por ta nos por por ta por tin otro oportunidat ku nos por wak e restonan, e otro kuater puntonan. Pero awe nos ta bai nos ta bai pone énfasis riba e parti di Sabat komo deskanso mental. Oke, dikon mi ta bisa Sabat komo deskanso mental? Pasobra nos a no a kabi menshoná awor di ku e parti rekordá, e parti di wak bèk, no lubidá, ta algu ku ta tuma lugá den bo mente. Ta ku bo mente bo ta skohe pa kòrda, pa no kòrda, pa bai traine pa por no lubidá, pa por train pa trese pensamentu dilanti bèk. Ku bo mente bo ta hasié. Oke? Anto ku ta nifiká e ora ei ku e sabat awor, si ta den mi mente mi ta hasié, ku ta nifiká ku den mi mente mi tin ku yega na promé lugá na kai den un sabat, ku ta nifiká ku den mi mente mi tin ku yega na ta den deskanso. Den mi mente mi tin ku yega na ta den un trankilidat. Den mi mente mi tin ku yega na ta na pas. Den mi mente mi tin ku yega na ta ta den un estado di dominio, ta den un estado di ekilibrio. Kimen ora mi bisa ekilibrio ta ekivalente na balansa. Ken ora bo ora algu ta balansá ta ekivalente na ke ta ekilibrio. Ok? Anto kiko nos ta mira e ora ei? Sabat, ora ora Dios a duna nos Sabat, e Sabat aki na promé lugá tin ku wòrdu aseptá den e mente. Ok? Awor ora mi aseptá Sabat den e mente, si nos wak por ehèmpel Por ta nos por les'é rápidamente. Isaías 58, tu hende por les'é pa nos? Isaías 58 ta un versíkulo òf un kapítulo konosí. Nos por lesa versíkulo 13 i versíkulo 14. Mi ta res'é pa bo, ruman. Danki. 13 ku 14 ta bisa, Si riba dia di Sabot bo warda bo pia di hasi bo mes gana riba mi dia santu, i si bo yama dia di Sabot un delisia, e dia santu di Señor onorabel, i si bo onra esaki dor di bandoná bo mes kamindanan, dor di no buska bo mes plaser i di no papia bo mes palabranan, E ora ei lo bo tin delisia den Señor, i lo mi hasi bo kore riba e halturanan di tera. Lo mi alimentá bo ku e herensia di bo tata Jakòb, pasobra e boka di Señor a papia. Amèn. Yes. Ok, danki. Dus, básikamente e ta mustra bo ku Dios ta mustra nos ku kondishonnan pa nos por ta den un Sabat. Ke ta bisa bo, warda bo mes gana. E ta bisa bo si bo haña esaki komo un delisia. E ta bisa bo si bo honra esaki, si bo no buska bo mes plaser. Asina ta sigui di no papia bo mes palabra. Si bo wak kada un di e puntonan ei, e puntonan ei ta prosesonan ku ta tuma lugá den nos mente. Pa mi, pa mi por ehèmpel, papia palabranan ku no ta Dios su palabra ta nifiká ku den mi mente ami a kuminsá pensa, kontemplá pensamentunan ku no ta e pensamentunan di Dios, òf ku no ta pensamentunan ku ta harmonisá ku e Palabra di Dios. Ku resultado e ora ei ku riba dia di Sabat, kiko mi ta bai hasi? Papia mi mes kosnan. Mi ta bai komportá na mi mes manera. Kimen, kiko bo ta mira? Resultado di algu ku a tuma lugá den mi mente ta bai wòrdu reprodusí òf ta bai wòrdu mirá riba e dia di Sabat, òf ta bai wòrdu mirá pa e hende eksterior, òf ta wòrdu mirá p'e angelnan. Kimen, kiko bo ta mira e ora ei? E hende e ora ei, anto kiko ta hopi bia lokual nos ta hasi? Generalmente nos komo wardadónan di Sabat, nos ta enfoká riba e kosnan eksterno di Sabat. Oke? Esei ta lokual nos ta mira komo lo lo primordial. Anto ki nos ta wak ki ora ei? Ah, oke, nos tin ku wak pa e kuminda ta kushiná, nos tin ku wak pa e paña ta striká, nos tin ku hasi tal, nos tin un tal. Anyhow, tin tin yen kos mas ku nos ta wak. Ora bon, mi no ta bisando e kosnan ta malu, pa niun hende no komprondé mi robes. Mi ta bisando nos enfoke. Nos enfoke ta riba tur e kosnan eksteriornan ei. Ah, nos tin ku bai iglesia, nos tin ku bisti tal manera. Esei pa nos ta wardando Sabat. Pero si Sabat ta kuminsá na promé lugá den mi mente, Ta nifiká ku pa mi por ta den un sabat literal awe ku ta e sabat di shete dia, mi tin ku drent'é promé den mi mente. Ke men, den mi mente mi mester drenta un sabat promé ku resultado ku ta bai wòrdu mirá den e diferente akshonnan rònt di mi. Anto kual kiko nos ta mira? Bo ta haña por ehèmpel den Mateo 23, un un kapítulo tòg basta konosí, kaminda ku Hesus papiando di e fariseonan. Anto ke ta bisa bo di e fariseonan? Bo wak por ehèmpel den versíkulo 26, e ta bisa bo por ehèmpel, Abo fariseo, dus Mateo 23 versíkulo 26, e ta bisa bo, Abo fariseo siegu, limpia promé e parti paden di e kopa i tayó e i e ora ei e parti pafó tambe por bira limpi. Anto bo wak na promé lugá ta mustra bo kiko nan tabata hasi, nan tabata wak p'e tayó di pafó ta limpi, pero paden ta sushi sushi. Anto sin ku nos para ketu, hopi bia nos tambe ta den mesun estado. Nos ta wak pafó p'e hende Of na mi no menciona hende, pasobra pa un hende no bisa cu no, mi no ta haci, mi no ta bibando sabat pa hende, pero nos ta enfoca pa di pafó an, esaki ta tal, esaki ta tal, esaki ta tal, pero paden den nos mente, e parti interno ta for di descanso, cu ta nifica, pa nos por corda pa nos kibra e informacion, cu ta nifica cu bo no ta den un estado di pas mental. Ku ta nifiká den bo mente bo tin yen karga, bo ta preokupá, bo ta kibrá, bo ta desanimá. Ke men, kiko bo ta mira si den bo mente bo ta den e estado ei ta nifiká ku komo hende ku paden ta sushi ainda. Paden bo no a yega na logra na limpi'é. Bo no a logra yega na ta den un balansa, ta den un ekilibrio. Dikon? Pasobra bo ta preokupando kon bo ta bai deal i hasi pa tur e pensamentunan ku tin den bo kabes. Pero sin ku bo para ketu, e hende pafó No ta mira locual cu ta pasando den momente. Abo di pafó ta mustra, an, e, e, ene ta nechi bistí, e tin e paña tal bistí, el a zorg pa su paña ta stricá, ate, a, a, ate e cuminda ta cla prepará. E no a kico, e no a kico. Ke men, di pafó tur e cosnan ta mustra perfecto. Pero siendo di paden, siendo den e mente, e hende ta for di balansa. E no ta den un descanso mental. Anto kico bo ta mira e ora ei? Dios den su amor, Dios den su sabiduria, kico e ta bisa nos? Pa nos por recorda, pa nos por ripiti. Anto e cos cu nos tin cu ripiti ei ta netamente loke ta hiba nos na ta den deskanso. E loke ke men tin algu ku nos tin ku ta hasiendo pa nos por yega na ta den deskanso, yega ta den un estado di Shabat. Pero mientras ku nos no hasi esaki, ta pone ku bes tras bes, siman tras di siman, nos ta nos ta selebrando e Sabat Externamente, pero internamente nos ta for di balansa. Nos ta manera e mundu. Den nos mente tin chaos, den nos mente tin guera, den nos mente tin pleitu, den nos mente tin consumimentu, den nos mente no tin pas, den nos mente no tin trankilidad, den nos mente no tin sosiegu. Dus tur esakinan ta ehempel tras di ehempel. Anto siendo ku pa bo ta den e Sabat di shete dia, e deskanso mester kuminsá den e mente. Anto lamentabelmente nos a yega na final. Lamentabelmente. Pasobra eigenlijk nan a bisa lokual tin ku sigui pero e ora no ta no ta permití, pero lokual ta sigui awor ora nos bai wak Ta e locual cu nos tin cu ripiti aki pa nos por yega na ta den descanso. Anto na mi, na mi añadi esaki mesora. Ta den un estado di descanso significa ta den un esca, ta den un estado di ta, mi ta usa e palabra un rato superior. Ta den un estado di ta victorioso. Ke men, ora bo ta den descanso significa ba logra sobresalí, ba logra na dominá tur kos. te ku bo por sosegá. Pero ora bo no por dominá tur kos, ora bo no por dominá bo pensamentunan ku ta kansá bo den bo mente, ta nifiká ku bo no a yega na ta den un estado di superioridat riba bo pensamentu. Bo no a yega na ta den un estado di tin viktoria riba bo pensamentunan. Anto ora mi bisa superioridat mi no ke men ku humanamente nos tin ku ta yega na ta superior, pero e superioridat mester ta basá riba nos konfiansa i nos union ku Kristu. Anto ora nos bai yega na yega na ta superior, ta viktorioso, ta loke ta bai hiba nos den un Sabat. Oke? Mi no sa ku tin pregunta. Remarke, Observashon, Mi no ta spera ku mi laga niun hende ku yen pregunta anto sin ku nan a komprondé e lokual ku e parti ku mi kier a purba ilustrá pa awe. Oke, pasobra nan bisa mi ke bisa esaki tambe, konhunta ku esaki mesora ta kana pareu kuné Sabat komo señal ku ta Dios ta esun ku ta sanktifiká. Entonces esaki konhuntamente kuné ta loke ta hiba nos den lokual mi a menshoná Sabat komo deskanso mental, ke men kual ta nifiká un Sabat spiritual. Ke men nos kada unu mester ta den un Sabat spiritual. Anto ora bo bai wak e, Na mi bisa, ora bo wak den Éxodo 12, òf no, na mi menshoná, nos konosé shete fiestanan. Mi ta, mi ta spera ku nos konosé. Oké, den shete fiestanan, bo ta bin haña den diferente di e fiestanan, Beibel ta papia di un deskanso. Ken bo wak den Éxodo 12, e promé fiesta, fiesta di Pasku, e ta bisa bo despues di e dieskuater dia, Kaminda ku e lamchi tin ku wòrdu matá, riba e diesinku di e dia e ta bisa bo ta un dia di deskanso, ta un dia di sosiegu. Anto e dia ei, anto di mes e dieskuater di e luna ta kai, kada un aña e ta kai riba un otro un dia. Anto e ta mustra bo, pero ma wòt, no ta importá ki dia e kai, ora e kai, ora e dieskuater kai riba, por ehèmpel, djarason, e di diesinku semper bai mester ta un shabat. Un deskanso. Ken bo ta mira? Despues ku e hende a wòrdu reskatá, a hiba e hende den un sosiegu. Oke? Den un deskanso. Anto ora bo wak e ora ei, ki nos ta mira? Hopi, ami yama nan hopi evangéliko, hopi pentekostalnan, hopi katólikonan ku ta wak ku Sabat a wòrdu klabá na krus òf Sabat ta pa hudiu, Of Sabat no ta konta mas, nan ta wak a base di e Sabat aki. Kual ta e Sabat ku mester a selebrá? Bo ta haña den den diferente di e fiestanan ku nan mester a selebrá esaki. Anto e Sabat aki en bèrdat Hesus a klab'el n'e krus. Anto ora bo a wak e, ora nos wak el a klab'é na krus, bo ta wak e kumplimentu di dje a kumpli den Hesus. Ke men kiko bo ta bin mira e ora ei? E Sabat e ora ei, a e lokual ku nan mester a selebrá literalmente, tabata tin un lès spiritualmente. Anto e lès ei nos por risibié, òf nan a bisa e bendishon ei nos por risibié atraves di nos union ku Kristu. Anto e riba ta wak e ora i Mateo 11, versíkulo 28 te ku 30 ke ta bisa bo, Tur ku ta kansá i kargá, bini serka mi i ami lo duna boso shabat. Ami lo duna boso deskanso. Ke men, bo ta mira kon e lokual nan mester a selebrá literalmente, kual tabata ta un lès pa nan por siña kiko mester tuma lugá den e mente Awe nos kada unu por ta risibiendo esaki den nos bida, pero kon nos ta hasi risibié? Dor di nos konekshon ku Kristu, ku ke hiba nos den e deskanso mental. Ok, si no tin niun pregunta, si no tin ningun opservashon, remarke, mi ta duna e palabra na nos ruman Ed Mira. Ok, no sa si tin hende kere bisa algu. Ami ke bisa e mundu tambe ta mira ku tin mester di un sabat. Señor Dios mira e sabat pa e mundu. Yes, korektamente. Ok, dus esei tambe ta un de otro un invalshoeknan ku ora bo bai wak enkuanto di sabat, bo ta bai wak ku e mundu tambe, manera Steven a menshoná, e mundu ta mira ku mundu mester un rèst, un deskanso pasobra tur kos ta kana for di kontròl. Anto, Dios ke yuda nos kada unu na promé lugá. pa nos por yega na tin e deskanso mental. Ke mi ta mira un man. Sí, sí. E ta bisa un pida ma ke men di nan bo ta mira ku tin dos, eh. Mundu ta ofresé un deskanso, Dios ta ofresé un deskanso. Ta dos tin, pero atrobe ta un eskoho ku nos tin ku hasi. Mesun ku ke mundu ta ofresé pas, pero Hesus a bisa, Mi pas mi ta duna boso, no manera e mundu ta duna òf ofresé esaki. Ke men semper tin un kontrali na Un esun di kontrali, Dios. sí. Anto esei ta hopi Eksakto. importante paso djis djis den kòrtiku bo ta ña bo ku p'eseinan ke bin tambe ku un great reset, ku bo ta tur kos bèk sero, pa tur hende por start bèk di nobo fresh, pero nos sabi ku ya esei atrobe no ta e deskanso ku Dios realmente ke pa nos tin, sino esun di dje ku ta esun berdadero. Esei mi kier a djis añadi. Yes, korekto, thank you. Si mi ta mira nos ruman Chetty. Si brother por a bisa un bia mas kòrtiku pasobra brother a bisa tin algun kosnan ku nos mester ta hasiendo pa nos por drenta den e deskanso. Anto mi a komprondé ku lokual ku nos mester ta hasiendo ta ku nos mester ta den un estado di superioridat i tin konfiansa i union ku Kristu. Esei ta e kosnan ku nos mester tin òf ta hasiendo pa nos por drenta den e deskanso. Ok, danki pa e e pregunta. Nan bisa, e lokual ku manera mi a menshoná, a pesey mi no ta ke, mi no gusta e palabra superioridad hopi, personalmente, paso un hende por pensa di ke ta mas ku otro, dus no ta, ma djis menshoná palabra superioridad den konteksto di vense. Sí, Ora vense, ku sí. Ora ku nos ta, ora ku nos ta, nos ta preokupá, ken por ta awor aki, nos ta, na mi wak, nos ta manera, nos ta 30 hende den e, den e Zoom meeting aki. Anto, por ta tin un òf mas hende aktualmente den nan mente nan ta kargá, den nan mente nan ta preokupá, den nan mente nan, e mente ta bes ta drai riba yen otro kos ku no ta loke nan tin ku drai riba dje. E hende ei n'e momento aki, awor aki ta den un estado ku el a wòrdu, na mi namorado, el a wòrdu vensé dor di su pensamentunan, dor di su situashon, whatever ke kos ta. Anto e hende ei no ta den un estado di ku el a logra na gana e pensamentunan, e no logra di ta superior na dje. Dikon? Paso e pensamentunan, e e e parti eksternonan ku ta ku ta ku ta asot'é por ta, ta pone ku e no ta den pas, ta pone ku e ta preokupá, ta pone ku kisas e ta kibrá. Anto kiko bo ta wak e ora ei? E hende na e momento ei ta nifiká ku e no ta den un sabat, e no ta na pas. Anterior e riba mi ruman su pregunta pa e hende por yega na ta na pas, ku ta ekivalente na ta den un deskanso, ta den un shabat mental, ta ta den un estado kaminda e ta dominá su mente, el a logra dominá i vense kada pensamentu, ta nifiká ke tin ku yega na uni ku Kristu. Awor, ora mi bisa uni ku Kristu, Ora mi bisa uni ku Kristu, mi ta referí mesora Mateo 11, versíkulo 28 te ku 30 ku mi a menshoná awor ei. Ku kaminda Hesus ta bisa, Tur ku ta kansá i kargá, bini serka mi i ami lo duna bo deskanso. Ku otro palabra e ta bisa bo, Ami lo duna bo rèst. Ami lo duna bo un Shabat. Ami lo duna bo pas. Pero pa bo por risibí e pas ei, ta nifiká ku abo mester yega na ta hasiendo kiko? Dunande bo karga, entregando bo pensamentunan, ken bo tin ku ta keda dunando esei i tumando di dje bèk di su pensamentu. Anto esei ta loke nos tin ku hasi kiko kuné? Ripití, rekordá, bolbe hasi. E hende ku ta hasiendo esaki kada momento di nobo ta bai ta den un estado di deskanso, di un sabat mental. Anto esaki ora ei, ora nos kue e promé invalshoek di sabat, kual awor nos ta wak si bo na kue un otro invalshoek di sabat. Pero asina bo tin diferente mas pa nos no mara na esaki so. Ora bo bai analis'é den e invalshoek aki, bo ta bai mira e ora ei ku e Sabat eigenlijk ta mustra mi ken ta gobernando mi. Si mi ta den un estado di intrankilidat, ta nifiká ku mi ta den un Sabat falsu. Cual ta cay mesun cos cu Steven a papia hoy di e sabat falso cu mundo ta ofrece. Pero si mi yega na ta na paz, ta nifica cu mi ta den e sabat di shete of e sabat di shete dia, e sabat, e descanso di Dios, cual ta nifica m'a yega na ta uno cu Cristo. Pasobra ta dor di bira uno cu Cristo ta pone ku mi por ta den deskanso. Anto kon un hende ta bira unu? Ora nos wak un hòmber ku un muhé, no? Ku ora nan, e ta bisa bo e hòmber ta bandoná su kas pa uni ku su esposa, anto nan lo bira unu. Ora nan bira unu ta nifiká ku kuantu mentalidat mester tin al final? Un mentalidat. Un konsepto, un kaminda. Pasobra si tin dos kaminda, e kasá ta bai links, e kasá ta bai rèks, su ta trese kiko? Separashon. Ke men, bo ta mira e ora ei, dor di yega na bira unu ku Kristu, ta loke ta pone ku nos ta den un sabat spiritual, un sabat mental. Anto, esaki atrobe ta alkansabel, manera nos ta wak den Mateo diesun 28 te ku 30, ta dor di entregá mi karga i risibiendo e karga di Kristu. Ta spera mi a kontestá nos ruman Chetty. E ta duidelijk? Tin Amen, sí. pregunta? Sí, danki brother, ta duidelijk. Ok. Sí. Mi ta mira nos ruman Saluna tambe. Sí, bon nochi. Bon Ora nochi. Roman tabata papia, mi mente bai eigenlijk n'e teksto aki, Bini tur ku ta kansá i kargá, i lo mi duna boso deskanso. I e parti aki ta sierto, pasobra mi por papia di mi mes ku tin momento riba sabat bo ta na iglesia, anto bo ta papia ku sierto rumannan tambe, pero mi ta bisa mi ta papia mi mes pasobra dor ku mi a kuminsá sinti ku mi mes tambe ta drenta den e e flow ei ku hopi rumannan ora bo bisa nan felis sabat kesei nan bo ta papia ku nan, anto e kara so anto tambe e ekspreshon ku hopi kansá mi ta kansá esei bo ta tende hopi bia rondó i mi. Anto ku a yega momento ku mi tambe tabata ekspresá esei. Anto despues mi ta para ègt ketu, ku mi ta bisa atraves ku bo ta studia, ku eigenlijk esaki no mester ta mi ekspreshon den di riba sabat. Pero awor aki tendiendo ruman tambe ta splika kesei e kos ta mentalmente tur e kosnan ku mi ta karga bini kuné, pero e ta mustra mi e momentunan aki ku ta algu hopi serio ku si ami, mi ta papia pa mi, ta bezig di e manera ei. Pasobra eigenlijk mi no ta hañando e pas manera brother a splika aki en berdaderamente, pasobra e teksto mes di Mateo ei bin serka mi tur ku ta kansá, hopi bia nos tin e kansansio físika, pero mi a tende tambe un splikashon di dje ta e e kansansio mental. E Mental, sí. cansancio mental cu cu bo tin e lucha cu e ami mes tambe, no? Cu e cu mi mes. Cu mi mes tambe cu no ta haciendo boluntad di Dios, cu mi mes cu ta preocupa, cu mi mes cu ke soluciona cosnan, cu mi mes cu ke haci cierto cosnan. Anto mi ta bisa cu e e e ta un les sumamente grandi y y y profundo cu berdaderamente cu si nos ke experiencia e Sabat, di e manera ku Dios ke e pas, e sosiego, ku e berdaderamente e entrega mester tin. Anto, si mi ta robes, pero mi por usa e palabra tambe, su bròder ta usa e palabra equivila, equive, Ekivalente? ekivalente, Òf pero mi por usa ekilibrio? e, si, ekilibrio. Mi por usa e Ekilibrio, sí. temperancia, e palabra temperante. Temperancia tambe, korekto, Ah, temperancia, sí, ok, sí, ok. sí. Dus, sí, eso ta mira eseinan tambe, tur eseinan ta e, e fruta di spiritu, bèrdat, ku mester wòrdu desaroyá den, den nos bida. Pero danki pa e splikashonnan. Tremendo. Yes, yes. Bueno, dus, pero e, e sabat ora nos wak e ta asina bunita, anto nan mi bisa hopi bia, mi no sa ku nos a yega di para ketu dikon Nos ta papia en cuanto di ley di djadumingu, e sabat un rol, anto. Sin ku nos para ketu manera mi ta djis duna, mi ta djis añadí esaki. Nos wak den den Isaías 30 versíkulo 15. E ta bisa bo literalmente, e ta bisa bo, Den repentimentu i sosiegu boso lo ta salbá. Ken ku otro palabra ta bisa bo, Den bandoná bo kaminda i deskanso, esta un sabat, bo ta salba. Anto hopi bia, dor ku nos nos no ta mira kon importante sabat ta, dikon e enemigu tin tantu rabia riba e sabat asin'aki. Sabat di bèrdat ta mustra ken ta gobernador di bo bida. Ke men, na mi bisa, e hende por ehèmpel ku ta den un un bida, manera ruman a menshoná awor, e hende ta disgustá, e siman a batié, mil i un problema, kos ku no a bai manera ke e hende ei eigenlijk ta mustrando den estado ei ken ta gobernando, den kua sosieg e ta. Anto nan bo ta bai wak bo ta keda mira pa nos tambe, nan bisa fo'i awor aki, nos kada unu den un sierto forma bo bai wak ta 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 ilustra den nos bida ku nos ta wardando e sabat falsu ku ta e djadumingu òf e sabat berdadero. Ke men si awe por ehèmpel Anto atrobe mi no ke, no ta pa kibra niun hende, pero atrobe nos tin ku analisá nos mes, anto tin speransa pa nos tur i bai seka Dios. Ken si awe ami ta den e estado di fuera di pas, si mi ta den e estado ku mi no por deal ku mi pensamentunan, mi sintimentunan, E kosnan ku ta molestiá mi ta nifiká ora bo bai wak ku mi ta den un sabat falsu. Mi ta den e djadumingu, mi ta siguiendo e Dios di djadumingu. Esei mi ta siguiendo. Ke men, sin ku nos ta enfoká na e lokual tin ku bai bin ainda, pero sin ku nos para ketu, nos awe Den e estado ku nos ta awe, ta ilustrando ku nos ta siguiendo e Dios di djadumingu òf e berdadero Dios di sabat. Anto di kiko bo ta wak yori? Isaías 35 ta bisa bo, Den repentimentu i sosiegu i deskanso bo ta salbá. Ki men di, pa nos salba, nos mester di sabat. Anto dikon e ta bisa asina? Pasobra pa bo yega na salba ta nifiká bo tin ku yega na ta viktorioso. Dikon? Mateo un 21 ta bisa, Pasobra el a manda su yu ku yama Emmanuel, no, no ta esei. Na mi wak, na mi wak, na mi wak, lia, lia. Mateo un 21 ta bisa bo pasobra el a libra nos Di na mi wak. Ah, si, e ta bisa e nòmber Hesus. E ta bisa, El a un yu hòmber i lo bo dun'é e nòmber Hesus, pasobra ta e ta esun ku lo salba su pueblo di nan pikánan. Ke men ku otro palabra, e ta mustra bo ku den sosiego nos por yega na wòrdu reskatá for di nos pikánan. Kiko ta piká? Beibel ta mustra nos ku ora un hende sa di hasi loke ta bon, keda sin hasié p'e ta piká, Santiago kuater diesshete. Beibel ta bisa nos tambe ku piká ta kibramentu di lei. Ken tur esaki ta prosesonan mental, ta informashon. Kimen ku otro palabra ta mustra nos ku den sosiegu, den Sabat nos por yega na vense nos pensamentunan. Nos por yega na vense loke ta malu. Nos por yega na vense loke ta kontra lei atraves di Sabat. Anto ora bo bai wak e ora ei, e hende ku ta den e stado aki a lo tin goso riba awe ku ta di shete dia. E hende aki por yega na ta berdaderamente unu Ke Dios di Sabat ku ta awe riba e Sabat di shete dia literalmente. Anto tur esaki atrobe nan bisa den e siguiente oportunidat nos por konektá kuné mesora Sabat komo señal ku ta Dios ta esun ku ta sanktifiká. Ok, mi ta spera ku tin, nan wak ku ta tin man. Nan wak si tin man. Nan a puntra tambe si por pone grabashon aki ku nos por bolbe skucha. Mi ta kere si lo ta posibel ku por pone e grabashon pa por skucha. Tin un man mas? Tin remarke? Observashon? No, no tin nada. Ok. Bueno, um, esaki ta tur kos di mi, di mi banda. Um, kier agradeci kada un di nos pa e oportunidad ku nos por a analisa hunto. Anto, keda korda, Dios su meta ta pa nos mira nos estado, no pa bo keda kulpa bo mes. Pasobra atrobe, Ei mal bo rekonosé bo mira bo estado bo tin ku bai seka esun ku por yuda bo. Ke men mihó bo mira bo estado awoki sinti bo malu numa pero pa bo bai seka esun ku por konsolá bo. Pasobra ta Beibel ta bisa e palabra ta nos konsuelo. Den mi aflikshon e ta bisa bo ku ta e palabra konsol'é. Salmo 89 versíkulo 50 Ke mesun kos awor aki Tur loke nos a tende, na promé lugá ki nos tin ku hasi? Analis'é pa nos mes, pa wak si ta konforme e Palabra di Dios. Di dos, ora nos analis'é si e ta konforme, bai serka Dios, pidi Dios, klama na dje pa yuda nos pa nos por yega na ta den e deskanso aki. Oke, mi ta mira un man tòg aki, ruman Heibert. Ruman Heibert. Mi no ta tendiendo nada, si e ta papiando su e mic ta será. Sí. Aha, awor sí. Sí. Ta b'esei mi ta kier a bisa e um, Isaías 58 ta bisa be duidelijk tambe. Sí. Ja. Korekto. 58 poki men versíkulo 13 i 14, toch? Sí, ta bisa bo Korekto. Si ta duidelijk. bisa bo ora bo ta den estado, si ta ora bo ta den estado e ora ei. Sí. Ke men ta mustra bo si bo no kumpli ku e kondishon, e sabat lo no ta un delisia pa bo. No E un sabat delisia lo no pa ta un bendishon. No. Korekto. Danki. Sí. Ok, si no tin niun hende mas ora ei, mi ta duna palabra na nos ruman Edmira. Anto ora ei tambe mi ta kere despues um, um, na lo share tambe e grabashon aki, anto ku esnan ku ta kere tendé di nobo, ku nan por tendé di nobo tambe. Ok, ok. Nos ta yama danki un bes mas na nos ruman Chofi ku a laga Dios us'é den e parti aki awenochi ku nos kada un a meditá riba dje i ta bolbe mai meditá riba tur nos anotashonnan. Anto ruman Steven lo sòrg pa nos por haña e grabashon bèk. Steven lo share den e gruponan ora e ta kla kuné. Sí, sí Steven, tòg? Ok, um, pa nos por ser parte di dia nochi, tin ruman ku tin un kantika pa nos por kanta, anto despues pa nos por drenta den e tres um, puntonan di orashon. Rumannan por kuminsá prepará rumannan su um, petishon di orashon, anto ya asina nos por bai hasi orashon, por ariba e parti ku nos a skucha awe. Mi kier a kanta e kantika Sea boso santu papia ku Señor. Hermana, her, brother Steven por a pone pa mi riba pantaya? Sea boso santu papia ku Señor. Kantika 500. E ruman ku lo ke kompañá mi den e kanto awenochi. Hermano por kuminsá skibi rumannan su petishon di orashon. Hermano ta skucha mi? Sí, mi ta skucha bo. Sí, nos ta skucha bon bon. Ambo, mi kere da mi biblia kai afó. No. Ruman ku lo ke kompañá mi den e kantika Sea boso santu papia ku Señor, e tin kuater kuplet. Hermano Steven tin, òf ruman Janine? Sí, sí, sí. Steven por djis paga e ama recorder.